Mira qué grande es ese aquel, Gordi. El cisne blanco aquel, mira qué grande es. Pero grande, ¿eh? Ese es el parque que está en el centro de Gijón. Precioso. Qué bejarro tú. Mírale, Manolito. Vale. ¡Ay! Que apareció una chica rubia. ¡Ándale! Y una terrina pequeñina. Ajá. Ajá. Oiga, ¿dónde va usted? ¿Y por aquí qué animalitos hay? Ah, aquí están las tortugas. Por aquí creo, sí. No, la verdad están guardadas. Mira, más parque. ¿Ah? ¿Oís los pajaritos? ¡Ay! ¡Ay, mis pajarinos! ¡Ay, mis pajarinos! ¿Dónde está? ¡Ay, cómo canta! Hay dos que se están peleando, ¿eh? Yo creo que son hermanos. Suele pasar.